Noj qab nyob zoo tag nrho rau kuv ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa los mus rau tsoom kwv tij nkauj muam, tsoom phooj cov ywg thiab tsoom mloog txhua txhua leej txhua tus. Nyob li hnub no los kuv kuj zoo siab uas tseem rov qab tau muaj lub sij hawm caij nyoog tau tuaj mus ntsib nej sawv daws nyob rau saum huab saum cua no dua thiab. Es nyob li hnub no los kuv kuj npaj tau ib txoj kev tshwm sim ntawm no thiab na. Nyob li txoj kev tshwm sim ntawm no los kuj yog ib txoj kev tshwm sim qub qub puag thaum ub lawm xwb thiab. Es yeej tuav tsis tau lub sij hawm caij nyoog hais tias tshwm sim nyob rau thaum lub xyoo dab tsi los mus lawm. Vim hais tias kawg rau tej niam tej txiv los lawv yeej ib txwm muab piav rau peb ces lawv tsuas hais tias puag thaum ub no xwb. Ces tam sim no peb muab piav los peb tsuas hais tias puag thaum ub xwb thiab no na. Mas tej txoj kev tshwm sim zoo li no los niaj hnub nim no peb yeej tseem keev hnov los yog keev pom na. Tab sis txawm zoo thiab phem zoo li cas los thov caum thiab caw tag nrho nej tsoom mloog sawv daws ho los mus koom kuv nyob li txoj ntawm no thiab kom mus txog rau puag thaum xaus na. Nyob rau yav ntuj qub qab puag thaum ntawd ces txawm muaj ob tug kwv tij kwv npawg, ib tug hu ua Yeej ib tug hu ua Muas no. Muas thiab Yeej nkawd mas yeej yog nus yug thiab muam yug xwb. Ces nkawd los yeej ib tug hlob ib tug tsis ntau thiab. Nyob li ntawm nkawd mas nkawd yog ob tug uas loj hlob los mus ua ke sib swm tshaj plaws na. Ib phaum ntawm nkawd ces nkawd yog ob tug uas khib dwb tshaj plaws na, tiam sis tshwj xeeb tshaj mas yog Yeej na. Yeej mas yog tus khib khib dwb yeej tsis mloog leej twg hais li, tawv tawv ncauj tas zaj tas zog li thiab. Mas thaum ua me nyuam yaus ib phaum ntawd mas Yeej yog tus uas nyiam ntaus cov tshaj plaws na. Thiab tsis tas li ntawd qhov Yeej ua uas sawv daws yuav tsis tau kiag ces yog uas Yeej pheej muab lawv txhom saib pim saib qau na. Cov hnub nyoog yau dua Yeej thiab cov me nyuam yaus uas tsis muaj peev xwm npaum li Yeej ces Yeej yeej muab txhom saib qau saib pim li. Ces lawv yeej ntshai Yeej tas zaj tas zog li. Tiam sis nyob rau lub sij hawm thaum ntawd ces Muas los kuj yeej dwb ib yam nkaus li Yeej thiab, tiam sis Muas ho tsis siv tej niag kev uas zoo ib yam li Yeej ua ntawd. Muas tsuas yog nrog Yeej ntaus neeg ntaus me nyuam yaus rau ub rau no xwb. Hais txog qhov yuav muab me nyuam yaus txhom saib pim saib qau ntawd ces Muas kuj tsis ua tau tej no thiab. Tiam sis Muas thiab Yeej nkawd ces yeej ua ke nraim li. Txawm Yeej ua li cas los Muas yeej pom tag, ho txawm Yeej yuav ntaus leej twg los Muas yeej nrog ntaus tag li thiab. Ces ub thaum no ces tej niam tej txiv muaj tej tug pom mas yeej cem cem nkawd tas zog li thiab, tiam sis mas nkawd yeej tsis quav ntsej li na, vim tias thaum ntawd mas muab hais los ces Yeej yeej yog ib tug me nyuam uas dwb los yog tawv ncauj tshaj plaws li los mas. Ces twb los mus rau thaum nkawd nto nto hluas nraug ntawd lawm na, ces nyob li ntawm Muas ces nws kuj paub txaj muag rau nws tus kheej thiab. Ces Muas txawm cia li tsis tshua nrog Yeej ua ke ntau lawm thiab, vim hais tias nrog Yeej thaum twg ces Yeej pheej coj Muas mus sib thab mus sib ntaus nrog tej me nyuam yaus hauv zej hauv zos, thiab pheej mus muab tej me nyuam ntxhais txhom kov mis xuas mis rau ub rau no li. Ces thaum no ces Muas kuj txawj xav lawm, Muas kuj tsis tshua nrog Yeej lawm. Tom qab no ces tsuas tshuav Yeej ib leeg lawm xwb na, mas Yeej yeej mus rau txoj kev twg lossis mus ua si rau hauv zos, yog mus pom tej me nyuam ntxhais ua si rau ntawm tej ces Yeej yeej mus muab txhom puav mus rau tim qhoj ti ti ces Yeej yeej muab txhom muab xuas mis tag muab khawm txaus ces muab hais lo lus tag nrho hais tias Yeej tej tug uas xuas tau ces Yeej yeej muab xuas qhov chaw nram hav tag li lawm los mas, ces Yeej mam li muab tso mus lawm. Ces cov ntxhais hluas nkauj nyob rau hauv zos thiab cov me nyuam ntxhais mas ntxub ntxub Yeej tas zog li. Muaj tej tug nto nto hluas nkauj es Yeej mus tham los lawv yeej tsis kam tham Yeej li thiab na, vim rau qhov tias Yeej pheej yog ib tug neeg uas tsis tshua zoo heev no los mas, pheej yog ib tug neeg uas pheej ua lub tswv yim los yog ua tej niag qho niv xaim zoo li ntawd ces cov hluas nkauj leej twg los yeej ntxub ntxub thiab tsis kam tham Yeej li. Ces los mus rau tom qab no ces Muas twb mus tham tau ib tug hluas nkauj ces Muas twb mus yuav poj niam lawm na. Muas twb mus yuav poj niam tau ib xyoos nkaus Muas twb muaj ib tug me nyuam lawm, tiam sis Yeej tseem nyob ua hluas nraug nraug laus nyob rau hauv zej hauv zos. Vim rau qhov tias lub sij hawm thaum ntawd mas Yeej yog ib tug neeg uas pheej coj tus cwj pwm tsis zoo li ntawd, ces luag tej ntxhais luag yeej tsis kam tham Yeej li. Tus phem phem awb dab dab tuag xwb los lawv yeej tsis kam tham Yeej li, vim rau qhov tias Yeej lub siab lub ntsws thiab tus cwj pwm tsis zoo. Ces los mus rau xyoo ntawd ces ntshe Yeej laus thiab Yeej uas tsis xav nyob ib leeg li lawm na, Thiab los mus rau thaum ntawd ces Muas los yuav poj niam lawm thiab, ces tsuas tshuav Yeej ib leeg lawm xwb. Ces cov hluas nkauj hauv zos los Yeej yeej muab txhom xuas mis xuas ib ce txhua li ces lawv tus twg los tus yeej ntshai Yeej, yeej tsis kam tham Yeej li lauj. Ces thaum zoo li no ces Yeej yuav mus tham hluas nkauj nyob rau lwm lub zos los tsis muaj leej twg yuav ua Yeej khub lossis ua Yeej luag mus li. Vim rau qhov hais tias Yeej ib txwm muab cov me nyuam yaus hauv lub zos hauv los yog Yeej ib phaum yau zog Yeej ntawd ntaus txhua leej txhua tus ces lawv yeej ntxub ntxub thiab ntshai Yeej ces lawv yeej tsis kam ua phooj ywg nrog Yeej li ces tsuas tshuav Muas ib leeg xwb, tiam sis Muas los ho mus yuav poj niam muaj me nyuam lawm, muaj neej lawm. Ces txawm tsis muaj leej twg yuav ua Yeej khub mus tham hluas nkauj nyob rau lwm lub zos tshiab tom ntej li thiab lauj. Ces thaum zoo li no ces Yeej thiaj li txawm tsis muaj ib tug hluas nkauj nrog luag tej li na. Ces Yeej ho twb ua nraug laus los mus rau ob lub xyoos tom qab ntxiv no thiab ces ua li cas txawm muaj ib niam txiv nkawd khiav lwm lub zos los mus nyob rau hauv Yeej lawv lub zos no. Ces nkawd txawm coj tau ib tug ntxhais nrog nkawd los thiab na. Kuj coj tau ob peb tug me nyuam thiab tiam sis mas kuj yog cov tub lawm. Ho nyob li ntawm nkawd tus ntxhais no ces kuj yog tus ntxhais hlob hlob ntawm nkawd xwb thiab. Ces thaum coj tau tus ntxhais no los mus txog rau hauv Yeej lawv lub zos no ces tus ntxhais no los yeej twb nto nto hluas nkauj lawm thiab. Ces Yeej thiaj li tau mus tham tus ntxhais ntawm no na, mas lawv nyuam qhuav los tshiab xwb ces kuj tsis tau paub Yeej lub qe thiab. Ces tus ntxhais ntawm no los nws kuj tsis paub hais tias Yeej yog ib tug neeg liam, ib tug neeg uas sob txhiaj tsis tsim txiaj ntawd thiab. Ces nws kuj nrog Yeej tham kev nkauj kev nraug, nws kuj nyiam Yeej thiab, rau qhov hais tias Yeej los yeej yog ib tug tub hluas uas loj siab ntshua zoo nraug tsawv tsawv thiab na. Ces tus ntxhais ntawm no thiab Yeej nkawd thiaj li tau ua sib tham ua nkauj ua nraug los mus tau ib nyuag ntu ces cov neeg zej zog hauv thiab cov hluas nkauj hauv thiaj li txawm hais rau tus ntxhais ntawm no hais tias, Koj pheej nrog Yeej tham tham thiab ua ua nkauj nraug sib sib tham ua ke li ntawd, koj tsis paub Yeej los ua cas koj thiaj li tham Yeej? Ces nws thiaj li txawm noog lawv tias ua li ntawd, lawv hais li ntawd Yeej ho yog ib tug neeg zoo li cas thiab Yeej ho muaj dab tsi txawv. Ces cov niag ntxhais hauv lub zos hauv thiaj li txawm piav qhia rau Yeej tus hluas nkauj ntawd hais tias, Yeej mas yog ib tug neeg uas liam thiab cwj pwm tsis zoo. Peb txhua txhua tus ntxhais hluas nkauj nyob rau hauv zos hauv no ces txij ntua thaum peb me los mus rau thaum peb nto hluas nkauj no ces Yeej yeej muaj 300 txhom kov mis xuas ib ce thoob plaws txhua txhua leej txhua tus li. Ho cov me nyuam tub los Yeej yeej muab ntaus puag thaum me los mus rau thaum loj no ces Yeej thiaj tsis muaj ib tug phooj ywg li na. Es Yeej ces yeej tsis zoo tham tsis zoo yuav ua txiv li, ces peb txhua leej txhua tus peb yeej ntshai Yeej, peb yeej tsis kam tham Yeej li. Es qhia li no rau koj xwb, es ntshe koj nyuam qhuav los koj tsis paub. Ces txawm qhia li ntawd tag rau Yeej tus hluas nkauj na. Ces txij ntua thaum ntawd los ces Yeej tus hluas nkauj txawm cia li tsis tshua kam nrog Yeej nyob lossis kam nrog Yeej tham li lawm. Yeej nrog Yeej tham thiab tiam sis mas tsuas yog tham li kev nkauj muam nraug nus kev phooj ywg dog dig xwb, yeej tsis tham zoo li yav tag dhau los Yeej mus tham li lawm no na. Ces nyob los mus rau lub sij hawm thaum ntawd ces Yeej thiaj li tau mus taij nws hais tias kom nkawd sib yuav no. Tiam sis tus hluas nkauj no nws twb paub Yeej lub qe tag, paub Yeej tus cwj pwm tag lawm ces nws thiaj li tau pab tib xej los yog hais tias tsis kam yuav Yeej na. Ces thaum nws tsis kam yuav Yeej ces Yeej ua zaj ua ntxeev ntxias thiab thov npaum li cas los nws yeej tsis kam yuav Yeej li ces nws tsuas hais tib lo hais tias nws tseem xav nrog nws niam nws txiv nyob, nws tsis tau xav yuav txiv. Ces nws txawm cia li tsis kam yuav Yeej na, ces Yeej kuj chim chim thiab npau npau taws tas zog li. Ces nyob los mus rau hnub ntawd ces tus ntxhais ntawm no niam thiab txiv txawm mus ua liaj ua teb tag ces tso tus ntxhais ntawm no nyob rau hauv tsev tso ib chim yuav tsaus ntuj es kom nws mus de zaub npuas tej los mus tsuav pub npua ntawd. Ces lub sij hawm thaum hnub yuav luag qaij uas yog yav 3 moos ntawd ces tus ntxhais ntawm no thiaj tau ev ib lub kawm thiab nqa ib rab maum txuas mus rau puag tom ntug zos, mus de tej niag ntsis nyob hoom lossis tej niag ntsis nroj tsuag coj los mus tsuav thiab tho me ntsis kav tsawb coj los mus tsuav pub npua no na. Ces tus ntxhais no txawm ev lub kawm thiab nqa rab txuas mus rau puag tom ntug zos lawm. Ces thaum lub sij hawm no los Yeej yeej pom tus ntxhais no nqa ib rab txuas thiab ev lub kawm mus rau puag tom ntug zos lawm thiab. Ces ntshe Yeej tseem xav tau lub tswv yim phem rau hauv Yeej nruab siab lawm na. Ces Yeej thiaj li tau lawv qab ntawd mus txog rau puag tom chaw de zaub npua. Ces tab tom tus hluas nkauj tab tom de de zaub npua ces Yeej thiaj li mus tshwm plaws ces tus hluas nkauj thiaj li hais rau Yeej hais tias, Yeej tuaj mus dab tsi no ces Yeej txawm teb rau tus hluas nkauj ntawd hais tias Yeej yuav tuaj mus nrog tus hluas nkauj ntawd de zaub npua thiab txiav kav tsawb tej ntawd xwb. Ces tus hluas nkauj thiaj li hais tias, kuv twb tsis tau hais kom koj tuaj pab kuv ne. Ces Yeej txawm cia li tsis hais qhov ntawd lawm, Yeej txawm cia li hais rau tus hluas nkauj ntawd hais tias kom tus hluas nkauj ntawd cia li muab rau Yeej xwb, yog hais tias nws tsis muab rau Yeej ces Yeej yuav muab nws tua pov tseg xwb no na. Ces tus hluas nkauj, Yeej tus hluas nkauj ntawd los kuj tsis kam li thiab. Ces thaum zoo li no ces Yeej cia li npas khav los yog muab yuam na, Yeej cia li muab mos yuam. Nyob li tus ntxhais ntawd no los kuj yog ib tug me nyuam hluas nkauj xwb ces lub zog los kuj tseem tsis tau txaus thiab, yog ib tug me nyuam ntxhais xwb ces lub zog los kuj tsis loj npaum li Yeej lub thiab. Ces Yeej thiaj li muab mos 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 tau tuaj hauv qab tiam sis mas Yeej yeej deev tsis tau li vim tias Yeej dawj nrad ces nws ob sab tes twb los mus kov Yeej lawm thiab, twb los mus thawb Yeej lawm thiab. Ho Yeej ho ib sab tes los mus tuav nws ob sab tes ces Yeej ib sab tes xwb ces nws qhov nrad los Yeej yeej dawj tsis tau li thiab. Ces thaum zoo li no ces Yeej dawj mus dawj los tsis tau ces Yeej thiaj li tau xa ib nrig rau ntawm uas tus ntxhais hluas nkauj ntawm no lub plab na. Ces ntshe Yeej siv zog dhau lawm los yog ua li cas ces tus ntxhais ntawm no nws cia li tsaus muag lawm. Ces Yeej xav hais tias ntshe nws tsaus muag xwb no na, los yog xab laum xwb no ces Yeej cia li muab tus ntxhais no ua dev ua npua thiab muab daj muab deev tag ces Yeej txawm cia li khiav los mus tsev lawm na. Ces tus ntxhais ntawm no ces thaum Yeej muab ntaus ntawd ces nws twb tuag lawm lauj. Ntshe yog nws twb tab tom txog txog siav thiab, sab sab ces ntshe Yeej txawm xa tib nrig rau plab thiab ces tab tom mus raug kab thom rau tej hlab ntsha tej ces mus rau lub raum ces nres ces tus ntxhais ntawm no tuag lawm. Ces Yeej yeej tsis paub dab tsi li na, Yeej xav hais tias ntshe yog nws uas xab laum los yog tsaus muag ntawd xwb ces Yeej txawm cia li khiav los mus tsev tsis quav ntsej dab tsi li. Ces cas niam thiab txiv mus tom teb los mus txog rau hnub ntawd ua cas tsis pom tus ntxhais li ne. Kom tus ntxhais nyob, kom tus ntxhais mus de zaub npua no kuj tsis pom lub kawm thiab tsis pom rab txuas lawm, tej zaum yog mus de zaub npua lawm tab sis cas twb tsaus ntuj lawm ho tsis pom los li thiab. Ces niam thiab txiv mam li noog cov neeg hauv zej hauv zos hais tias ua li lawv puas pom nkawd tus ntxhais. Ces txawm muaj ib tug ntxhais hais tias pas tas mas yeej pom nqa ib rab txuas thiab ib lub kawm taug kev ntawd rau puag tom ntug zos tod lawm. Ces niam thiab txiv mam li txib ob peb tug neeg hauv zos nrog rau niam thiab txiv lawv mus taug kev lawv qab mus rau puag tom chaw de zaub npua ces mus txog ces nkawd tus ntxhais twb tuag tib tug khaub ncaws ces hle tag li na. Ntxim yog muaj tib neeg ua phem rau muab daj muab deev tag es ntshe muab tua pov tseg lawm. Ces thaum no ces niam thiab txiv yeej chim thiab npau taws heev li na, tiam sis yeej tsis paub tus tib neeg ntawd li. Nyob rau ntawm leej niam thiab leej txiv lub siab xav mas yeej xav hais tias tej zaum yuav tsum yog Yeej xwb, rau qhov hais tias ib txwm mas thiaj li pom Yeej tuaj mus nrog nws tham thiab ua nkauj ua nraug tej xwb. Mas yuav tsum yog Yeej xwb, tiam sis tsis pom tes ces hais los hais tsis tau na. Nyob rau txheej thaum ub ntawd mas tsis tau muaj nais npab, tsis tau muaj tswv zej tswv zos ces txawm muaj tej teeb meem zoo li no los yog koj ntes tsis tau thiab txhom tsis tau rau ntawm tes ces koj yeej hais plaub tsis sawv qhov twg tuaj li. Ces txawm cia li chim chim thiab xav twj ywm rau hauv nruab siab hais tias yuav tsum yog Yeej lawm xwb no ces cia li muab tus ntxhais ntawd coj los ua dab ua qhua tag ces muab coj mus pov tseg lawm xwb. Dhau qhov ntawd los mus kiag tsis ntev tom qab no xwb na, thaj tsam li ntawm tsib los yog rau lub hlis xwb ntag, ces Yeej txawm cia li pib ua npaws lossis mob taub hau kub ib ce tej ntawd na. Ces twb mob los tau ob peb hnub tsis zoo li thiab ces kuj ho mob tsis loj li thiab. Ces Yeej niam thiab Yeej txiv lawv txawm cia li hais rau Yeej nyob rau hnub ntawd mas lawv yuav mus ua teb no na. Ces lawv txawm cia li hais tias, Ub, Yeej mob mob taub hau ces cia Yeej nyob twj ywm hauv tsev tso, ib chim yuav tsaus ntuj ntawd Yeej thiaj li tau pub qaib pub npua tej ntawd lossis npaj hauj lwm hauv vaj hauv tsev tos Yeej niam thiab Yeej txiv. Ces hnub ntawd ces Yeej niam thiab Yeej txiv txawm mus ua teb tag lawm na. Ces hnub ntawd niag tav su nrig Yeej txawm zaum rau ntawm qhov rooj ntsia ntsoov txoj ncauj ke puag tim ntug teb uas yuav los puag tom teb los mus rau hauv zos ntag. Ces Yeej ntsia rau puag tid ua li cas txawm pom ib tug poj niam es ib lub kawm thiab hnav ib ce zam Hmoob tshiab khiv taug kev puag tid los na. Ces Yeej los kuj xav hais tias tej zaum yog cov neeg, cov poj niam hauv zej hauv zos es lawv mus ua liaj ua teb los xwb thiab. Tiam sis Yeej ntsia ua li cas tus poj niam ntawd txawm cia li los ncaj nraim thiab taug kev ncaj qha los mus rau ntawm Yeej lawm xwb ntag. Ces Yeej ntsia zoo zoo ua li cas ntsia kiag mus rau lub ntsej muag ces txawm ua tib lub ntsej muag dub nciab ho ua lub niag ntsej muag chim chim na, ntsia ntsoov Yeej xwb ntag. Ces Yeej ntsia khav khav na has ua li cas yog tiag, yog tus hluas nkauj uas Yeej muab mos deev es tuag ntawd lawm xwb ntag na. Ces ub, thaum los mus ze zus ze zus Yeej ces Yeej ib ce cia li tuag tag, tes taw cia li tsis muaj zog ces Yeej cia li ntog pw rau ntawm qhov rooj ntawd lawm ntag. Ces Yeej yeej tsis paub tom ntej tom qab dab tsi tog twg li lawm na. Ces ib pliag twb los mus rau yav yuav tsaus ntuj uas thaj tsam 4 moos ntawd lawm. Ces Yeej niam thiab Yeej txiv lawv mam li los liaj los teb los txog ces ub, qhov rooj qhib lug ho qaib npua mas quaj zeg qees xwb. Ces lawv thiaj li txawm los mus saib kiag ntawm taw rooj na ub, ua li cas Yeej pw tib pob rau ntawm uas taw rooj qhov rooj sab hauv. Ces mam li muab Yeej rub sawv los ces Yeej yeej tsis hnov tog twg npaum nkaus li tsaug zog xwb, tiam sis lub plawv los kuj dhia dhia thiab. Ces mam muab Yeej coj mus pw rau tim txaj qhua ces thaum zoo li no ces tsis pom qab yuav ua li cas lauj. Ces Yeej txiv thiaj li tau ya ntxiag mus hu tau ob peb tug txiv neeb lossis cov neeg txawj ua khawv koob tej ntawd tuaj mus ua khawv koob khi hlua rau Yeej tag, tuaj mus ua khawv koob qua dab tag. Ces twb ntev lauj, thaj tsam li ntawm 3 los yog 4 xuab moos ntawd ntag. Ces ub, lub sij hawm twb los mus rau thaum 9 moos ib tag hmo ntawd lawm na. Ces Yeej mam li hnov thiab tsim los ces Yeej mam li rua qhov muag los mus ntsia lawv ib tug dhau ib tug ces Yeej mam li noog hais tias ua li cas Yeej ho nyob ntawd, thiab ua li cas lawv yuav tuaj mus coob tag npaum yog ua li cas rau Yeej. Ces lawv kuj hais tias tsis paub thiab, peb los txog ces cia li pom koj pw rau ntawd lawm xwb. Ces Yeej mam li ua tib zoo xav xav ces Yeej mam li piav hais tias ub, Yeej pom Yeej niag hluas nkauj uas tuag ntawd lawm ntag los mus ze zog ntawm Yeej xwb ces Yeej cia li tsis hnov tsis muaj zog ces ib ce tsaug tag ces Yeej cia li ntog pw rau ntawd lawm xwb. Mas thaum lub sij hawm no los Yeej yeej tseem tsis tau qhia qhov tseeb hais tias yog tuag vim yog Yeej muab mos deev es Yeej yog tus ua nws tuag ntag no na. Ces ub, los mus rau kiag ob peb hmo tom qab no xwb ces aub txawm cia li tom tom tas zog na. Mas pw pw txog ib tag hmo xwb mas txawm cia li hnov Yeej sawv khiav tej niag sa rau ub rau no. Mas lawv noog ces Yeej yeej hais tias ub, Yeej tus hluas nkauj ntawd mas los mus mos Yeej thiab los mus cab kom tau Yeej nrog nws mus li ntag. Ces thaum lub sij hawm no ces ub, nws pheej los mus hem Yeej li no lauj. Nyob rau tej hnub mus tom liaj tom teb los txog rau tej yav kev yav ncua los cia li pov tej ya niag nqaij nyoos, tej thooj niag nqaij lwj, tej thooj niag nqaij uas nyoos tsw lwj ntxiag pem qaum kev nram qab ke tuaj mus rau Yeej li na. Ho muaj tej thaum Yeej tsaus ntuj es noj hmo tag ntawd Yeej sawv tsees yuav mus tso zis tso mas rov qab los pw, nyuam qhuav mus thw hlo chaw mos yuav tso zis xwb ces yeej txawb tej daim niag ntshav lwj ntshav khov ntawd tuaj yuav ya nrov nplob Yeej tej ntsej muag ces yeej lo tej niag ntshav lwj ntawd tsw lwj ntxiag ces yeej cia li khiav ploj ntais hauv tsev lawm xwb. Ces dhau los mus li ntawd los tseem heev tshaj qhov ntawd na. Tej hnub uas lawv mus liaj mus teb tag ces cia Yeej nyob rau hauv tsev ces Yeej zaum zaum rau ntawm qhov rooj poob nrov poog rau ntawm tag Yeej ntsia kiag ces yeej yog tib tug ntxhais hluas nkauj tuag muab hnav zam tib si pw rau ntawd ntag. Ces Yeej qw ntuj qw teb hu kom lawv pab ces cov neeg hauv zej hauv zos lawv tuaj txog kuj tsis pom dab tsi du lug xwb thiab. Tiam sis ua ua tom qab no ces lawv tuaj mus txog zoo li ntawd lawv tuaj mus txog ces ub qhov chaw uas Yeej hais tias pw kiag qhov no ntag poob pom pw kiag qhov no ntag. Ces lawv tuaj mus kuaj ces yeej pom kav ces nkag zom zaws rau ub rau no li na. Ces ub pheej los mus hem thiab los mus ua li no rau Yeej tas li li lauj. Txhua txhua hnub txhua txhua hmo li Yeej yeej tsis tau zoo nyob li ntag, tsuas pom mas sij qw suab sij qw niam qw txiv ho sij khiav sa tod sij khiav sa pem xwb lauj. Yeej tsis tau zoo nyob tsis tau zoo ua dab tsi li ces ub kuj ho tsis mob qhov twg li thiab na. Ces los mus rau thaum Yeej yuav tuag ntawd mas tsis yog mob tuag na. Yeej cia li si si ho cia li daj ntseg yuag yuag ces Yeej cia li yuav tuag ces Yeej cia li tuag lawm xwb. Mas thaum Yeej yuav tuag kiag li ntawd ces Yeej mam li hais rau Yeej niam thiab Yeej txiv lawm na. Thaum Yeej yuav tuag tiag tiag ntawd ces Yeej thiaj li qw npaum ub npaum no hais tias kom lawv cia li pab muab ua ib niag cia li los muab Yeej nyem caj pas lawm ntag, tam sim no mas tab tom nyem Yeej caj pas ntag, kom cov niam cov txiv los yog cov neeg tuaj zov Yeej ntawd cia li pab muab tus tib neeg ntawd tshem tawm daws nws sab tes ntawm Yeej caj pas no ces Yeej hais li ntawd li lauj. Ces lawv ntsia los yeej tsis pom dab tsi du lug xwb, tiam sis Yeej yeej hais Yeej li ntawd li ces lawv tsis pom qab yuav pab li cas li ces ub Yeej pheej ua ua li ntawd ces txog kiag lub sij hawm kawg nkaus uas Yeej yuav tuag ntawd na, ces Yeej thiaj li tau qhia txhua tsav txhua yam rau Yeej niam thiab Yeej txiv thiab cov kwv tij lawv sawv daws hais tias ub, twb yog hais tias qhov Yeej uas yuav tuag ntawd mas tsis yog ua li cas, twb yog tus hluas nkauj uas, Yeej tus hluas nkauj uas tuag ntawd lawm na es mus de zaub npua tuag ntawd, Mas qhov teeb meem ntawd mas twb yog Yeej yog tus mus muab nws mos deev ces nws tsis kam ces Yeej thiaj li tau muab nws ntaus li ntawd. Ces nws thiaj li tau tuag mas tam sim no nws los mus cab Yeej coj mus hais plaub hauv dab teb, es kom Yeej niam thiab Yeej txiv nyob tom qab los kom ho txhob nco Yeej thiab txhob khuv xim Yeej ntxiv lawm. Thiab tsis tas li ntawd yog thaum twg Yeej tuag no ces kom lawv cia li npaj nyiaj txiag xyab ntawv ntau ntau rau Yeej coj mus them Yeej cov nuj nqis no na. Ces thaum Yeej hais li ntawd tag tsis ntev xwb ces Yeej cia li tuag lawm na. Ces thaum Yeej tuag lawm mas lawv muab Yeej pam mas Yeej yeej tsis lwj li na, tib tug zoo daj ntseg li xwb ntag. Tiam sis mas nyob rau ntawm Yeej lub caj pas mas yeej pom kiag tus hneev tes uas ob sab tes coj los mus nyem Yeej lub caj pas ntawd ces yeej doog dub nciab xiav lus li na. Ces lawv thiaj li tau muab Yeej ua dab ua qhua me ntsis me ntsis tag muab Yeej coj mus faus lawm xwb. Es nyob li txoj ntawm no los kuj muab piav coj los tso tseg li no. Nyob li tej txoj ntawm no los kuj yog ib txoj dab neeg tshwm sim qub qub puag thaum ub lawm xwb, es xyov yog muaj tiag los tsis muaj na. Tiam sis mas peb tsuas yog muab coj los mus piav tham mloog ua lub sij hawm lom zem laug lub sij hawm caij nyoog nyob rau saum huab saum cua no xwb. Es vam thiab cia siab hais tias nyaj nej ib tsoom mloog sawv daws nej mloog tag los nyaj yuav ntsib txoj kev noj qab nyob zoo thiab es peb ho mam li sib ntsib dua nyob rau lwm txoj neej neeg los yog dab neeg tshiab tom ntej no na.